Man Dagbana ka a yɛma ni man bi lihi nyini ni nyɛ jaŋa. Alhaji Dandawa. Ya na mi wuli Ban Dagbaŋ kuma ko puuni. baŋ ni wallahi Fulaan tiŋa man na mi ŋmɛ Fulaan box. To Fulaannim ka Dagbaŋ ŋɔ kaman ku tooi hali yi bɔra yin cham ti zaŋ Mali Haruna Sankere na, ma yɛn bu o mi. Janwalli 1 and 2. A mi o ni lan kurim la a shee je kurimbu maa. Lan kurim la ka ka na ki bo n-dɔgi la. Kita ka yambo azukum mixmo. You get it, so you are in my taste, you are a lot of things. Mama ŋɔ ministry ministry. Pun na o na o maŋmaŋ daa nama ka o boys. Janwalli 1 and 2. Izuŋɔ paɣasara n kuli nyɛ ka bi gbubi ni icon bee icon Jallo 13 maa mobile phone n nyɛli. Maa n-nyɛ o ni be shɛm ŋɔ maa, m bi bɔri ni o chaŋ ti be jɛrigu nuu ni. M ba ŋumya. Ŋahiba na man diya a be pam, m malila yidan. Man ka a yɛn niŋ bɛ? Fama fama, a bi yɛri mi hali. Fulani turi Dagbana n-ŋɔ Dagbaŋ ku bu Fulani zuŋɔ man Maimuna hali gba Fulaan doo o ku tooi luhi man bɛ ti ni yɛn ni Fulaan paɣa. Janwalli 1 and 2. Kpansi gadam ni booni aʒiya nim maa yuya maa, a bi mi ni a bi mi ni ti ni sɔŋ ba. Makashibu maa ŋuna ŋun bi kanna kpe. O malila shim. John nya a nɛma puuni o nɛma puuni leesi beni gba ka shɛŋa ka ti ʒiya ʒiya ti yɛltɔɣa saha shɛli ka bɛ zaa sa. Wallahi. Labiri o lee malila nirilim. Man malila binshɛɣu man ti jilima pam. I speak. Jama so kpali yo aba na yo waɣali ku miha ti tɔɣira. Fulani liiga nyɛhira ŋɔ maa. Shili ka nyɛnya di tula. Di tula. Janwalli 1 and 2. So what's up? So a yi si kpe yaɣa chana? A di ku saɣi man di ko n move a mi pumpɔŋɔ. Na feelings n bala. Ban ka bi yɛn daa laɣiri man daa bi laɣiri paai tɔɣu a bi nya man daa viɛl shɛm. M ma sunsuuni ŋɔ zaa sokam yim ka m mali a je ka m bɔri ka a zaŋ mi ʒe ni a cham ma daɣu. Janwalli 1 and 2. Janwalli 1 and 2.